esto es un poco de todo. And I want to see what $7 can do. So yeah, this morning I went with my $7 to see what I could find. Él es Nathaniel Drew y decidió intentar ver si podía comer saludablemente con $1 al día durante una semana en la Ciudad de México. Este fue el resultado. 50 entonces. Okay, that went better than I was expecting. Of all the food that I have bought so far this week, I think beans are like my favorites. This challenge is more difficult than I thought. But there are people that live like this. And tomorrow morning I'm gonna eat like a king. Este pequeño koala bebé se llama Elsa y es lo más adorable que he visto en mucho tiempo. Estos son los trucos más extraños pero difíciles que verás en internet. Él es Pedro Mota y durante un viaje solo en motocicleta se cayó y su pie quedó atorado bajo la moto. Esto es algo que jamás había pensado que podría pasar, pero al parecer es muy común que pase y puede ser muy peligroso si estás en un lugar remoto tú solo y no tienes la fuerza para levantar la moto. Ah! Scary fucking shit right there. It's all that force that's pushing down on your front wheel when you're taking that corner. Shit happens, so let's roll. Este es un pedazo de madera petrificado en el que la estructura original de la madera fue reemplazada por cristales de ópalo. When it rains, plastic washes from streets to creek to river to ocean. The Ocean Cleanup, que es una compañía dedicada a limpiar nuestros océanos, acaba de anunciar al Interceptor, que es una flota de estos barcos diseñados para operar autónomamente en los ríos que más plástico llevan a los océanos con el propósito de reducir su contaminación en un 80% en 5 años. The Interceptor can extract 50,000 kilos of trash per day. That's the equivalent of about 1 million soda bottles in a single day. Estas animaciones sorprendentemente agradables fueron creadas por Lucas Anoto. Espero que te haya gustado el video y no olvides que subimos un video diario, así que si no te lo quieres perder, no olvides suscribirte y activar la campanita.